Koson lo lang taste ke? Ha? Lang taste koson lo? Lang taste ma. Lang taste ang dokpik. Kardom Karbi Anglong. Kadokave ta me phunlang pusi ning chethelo. Lapen pini a-vlog abang ke neli Hamren kedamji, ison sonni adak kam do. Amatsi pini a-vlog abang ke lalo neli Hamren kedam. Kedamji abang ke la yo, scooty pen. Lasi damlo na? Dei, lasi kedamlo jo, ante. Non itum kedam ke lapu Langnimso atovar pen, lake weekly market atovar, Thursday market atovar ke. Anke labang ke non itum dambom abang ke lake pulo po Langnimso atovar lo, le pulo po shortcut lo yo. Nelitum ta pulo po Dongka pen nelitum Hamren time shortcut atovar time pulote lapu Langnimso atovar pen damnon, ebeng, mane ebeng an ali mepet kali ta ebeng an abang hala pulo po black topping laso atovar la black topping jutkok aphan pen abang ke pulo po longle ke-er atovar mane sand gravel thok atovar ta thangthe dam me. Lasi nangtum shortcut vang pote lapu lo yo. La plus nangtum pu vanglo pulote combo pack longpo nangtum view theklong longpo. Dongka along kachethang nai, Dongka view point arjulong lo bo. Langminso Dongka view point nanglelo do, yo, lahelo theklonglo bo. Nangtum ampen chelang pen nangtum chini. Yo, non along ke, yo, trending lo ke. Theklonglo bo, yo, view he. Lasi nangjui dam me nangtum dak dumepik. Ajo si view langme, ajo abang pote ekdom view langme, anerlo abang arniso mati di. Ajo ke tomon fresh pik, ekdom. Lasi nangjui tha nangtum ta. Non abang ke itum pulo po Langnimso nangparlo, amat Langnimso nangpar pen la-an abang ke arong men chini hone ta, pulo po ta ali keme jut lang de. Yo. Kaselam alam, pulo po ali pine selam bom nangla bulldozer lui kepa, pulo po drain lui he. Pahut bomlo mane drain longlor do mati di. Mane labang selam bomlo lasi tovar abang yo mepiklo. Yo dak abang ke pulo po ini scenario chot he. Scenario chot nangtum pine album video shoot lui aphan vangme ke photo lui aphan shoot aphan he. Vangme nangtum yo adim lahelo, pulo po soksu non abang helo soksu pine hoi lang soksu mane la nangdinglo pulote di langmepik ta. Adim lahelo yo. Angsong nanglitum dhaba lo, dhaba pui nanglitum yo la. Langnimso nangpartelo labang ke, nanglitum lasi nangjui pote vang tame, kupi lang kejui ni. Ke ali keme abang jutlo, amat non abang sand gravel ali chojut theklonglo bo ar. Di? Yo. Ali abang pote lapulo labang ke la, oh, pine le thorlo. Police station, thana along lo abang ke, ali abang ke, lason, lason lo. Lasi pulo po vang pulote pulo po bike abang, chok ta scooty, non itum ta scooty pen, si vang ta scooty pen, ta, sab to, aduk dui. Pulo po pine la bike abang, pine off-roading bike, lason abang ke, meyong chot, pulo po Himalayan lahui, lason abang mechedi. Ba gari ta, mane, kangtui muchot gari, lason, mane, lason abang chok-i. Pine Alto, Alto pen abang, lake vang nangne, mane, gari chinghon duk mati di jok ta. Amatsi lason pen abang vang nangne. My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid. Non abang pulo po nelitum dak pulo po kesang mane ali heno mati di seta po ekdom pu moi. Keso ma kesang mati lang joi joi ni bang joi pon tutu bipu. Inglong Karbi nelitum Longchar Langsen ne kejun, yo ke pon ni pon. Bamsor lang dei. Kalau kayak malo? Karbi Malong. Jangan gini. Mehang chingmo pon pui pui lang ekdom somat. Ekdom pulo bo arni sopa ekdom duka do mati di. Masih masih mehang chingmo lang dei. Lang samping, lang samping. Koson lo, lang artist ke? Hah? Lang artist koson lo? Lang artist ma? Lang artist ang dokti. Oh my God! Wow! Non abang ke itum pulo ko, Hamren nanglelo yo dei. Hamren ama non abang ke itum hala ke time asai hem along do, dak bang kampon non yo ma. Labang ke Hamren auditorium lo, non ke pine bomlang, mane pulo ko construction tangtelang alam abang ke. Lalo ke non damthu chat lo pulote pulo ko DC office. DC office pen lapu thak lo, netum ta lapu thak lo kedun ko non. Lapu sida damthu pet lo pulote bus stand lui le bom ke la ta thak abang DC office lo. Pangam ba itum dak nanglelo, pulo ko netum hala employment exchange renewal aphan si ke bang non adim dak nanglelo adim long. Employment exchange renewal chinilo ke. Pi aphan si nangselam ena long ke chinilo ke di. A few moments later. Non abang itum pulo ko kam choklo ma non abang dak pen kedamthu bom. Non abang netum pulo ko bojar kimi mane anso mane asapso nangcho he, nangcho sita mane pulo ko an abang asapso ingchir jirjar lo, mane si non abang ke pulo ko mane an cho adim mesen ason mane an cho dai mane si. Non abang ke pulo ko bojar kimi nangcho dam bom mane si. Arni abang ke sopik pini ke. Arni sopik lo, sopik lo. Arni so. Lake pulo ko Hamren bojar kimi lo dei. Ke labang ke market complex lo ta yo. Oh, emang bo. Auto, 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 kemerang, kemerang. Yo. Lake pulo ko Hamren pine lo BOC lo yo. Nangchureng ke lapu abang ke pulo ko lapu athak anthu arlu lo pote lake pine lo SBI lo. Hamren SBI along ke labang ke pulo ko dak ke pulo ko bus stand ke non itum dam abang ke lalo. Ane cho aphan non abang yo dak si netum pulo ko ane lo an abang dak lo chui lo si non. Pitong do ini ho. Oh, pulo do po. Pulo do nang bo. Pen ave. To cholon te dam lo. Koktang ok he kelang. Mada ana pulo ko ane cho non chang bom lo pitong do ini. Pen aron nang le rok an ke bo. An si kum ke do ni lo. Uf, arni ke sur ke. Non non pulo ko ni thom bak dolo ke di, arni sur. Kono pik. Ke cholo, pipila lo ke ha. Henuk pen thawok, ke karnu, ke chutney, asun, ke labang ke alu fry. Kangmoi la dolang ke. Hanse rong kangmoi tadi han lang lo. Non abang itum an chotang ya jada lo, kecho adim yo la thang lo bo. Nokbe Hotel. Nelitum ta vang kami dak chomesen pen ador ke mane kejum pen nelitum long pen nelitum 100 pen nelitum ok an ta ok le chok ta mesen lasi dale achun pulo ko atovar abang ke Presbyterian, Hamren Presbyterian School kedam atovar lo, lapu last la mane adusi la dak hotel la dak yang chom tame, itum daksi vang vang ita pulo ko Hamren vang liting tame dak chomesen lasi nelitum mane variety jo itum kangmoi pen chenglok ekdom pu bhaji pine arvo han pusitang itum kangmoi pen mane itum Karbi traditional mane nelitum han an nangchom chomeng lasi. Dale nangchom nelitum ta chomesen. Lasi nanglitum ta mane phongbak ingchotha, kechini chomepik anta, dale ma. Huni ante damlo. Non abang itum, non abang ke pulopo arni ta samlo pini lo, dak nangdolang itum non abang ke KMC nelitum non abang ke dampo. Adim la halo, thangke ke pulo dak lo. Gala pulopo, school mati, Presbyterian Mission School, dak nangtum la last ke dak kejut along dak vangot. Dak la mane chomesen nangtum, chomesen abang nangtum cholang kasi. To, amat pini a-video abang ke lasi la-an si kangkong long si nanglitum mane pulopo, video langmesen pu ta like pitha lapen neli channel subscribe nangtum, The Poor Guy channel lapen bell icon abang on pon channel nangtum kaike to mane neli video mane ahin ahin kedam ba pini pusta nangtum so video lang longverji aphan lasi kardom dome thakme.